Pajan mulod, mulod alhamdulillah ka. Nyan ka lheueh mulod. Ka lheueh mulod, mulod phon ka lheueh insya Allah. Cuma meunyoe mulod umum ka lheueh, nyoe tinggai mulod bak meunasah. Pun beukée-kée Wahabi pu beungéh keu mulod. Hah? Ikée kon Wahabi, ikée kon Syiah, ikée kon Aswaja, ikée Ahlul Sunnah wal Jamaah. Hana kusingkat-singkat ilôn Aswaja, asli warisan Jawa nyang peureuté beulagak-beulagak dang jabrok peujuang partai dum. Nyang peureuté Aswaja ka klaim-klaim droe geuh Aswaja. Hah? Kon sesuai nan. Aswaja asli warisan Jawa. Na meuleusét? Hana. Alhamdulillah, Al-Arif lôn sehat geubri lé Allah. Sinoe Abu Laôt. Aneuk drang Abu Laôt ka dirop kiban tanggapan Abu Syik. Hai peue kiban tanggapan bak ureueng droeneuh mandum. Ha? Jak sipak jak koh takue keudéh, jak sipak jak grueng keudéh, rhong aneuk batée keudéh, Said aneuk bajeueng, aneuk bajeueng ie boh bui nyan. Apa Said-Said aneuk toh kan, Said aneuk tet. Apa Said-Said droe. Karena bijéh haram jadah, maka jih meusekutu awaknyan ngon peunjajah. Ipeupoh bansa droe. Ha? Meunyoe bijéh-bijéh haram jadah, cit memang han jiteurimong watée takritik. Nyang di saat takritik peureuté asée-asée beulaga nyan dum, ha? Han jiteurimong awaknyan. Karena boco beukah keunot bui. Engkau peureuté asée-asée mafia dum mencalon-calonkan diri sebagai anggota caleg. Man pép pat péng yah, pane péng dui, pane péng mai. Ha? Pane péng nek di. Peue hai tabaca kehidupan inong droe Aceh? Pendapatan gaji sibuleuen, sibuleuen 2 juta deungoe. Pane péng nyang ka milion, mikée inoe nyang sibuleuen 60 juta kupeugöt péng, 80 juta, 60 juta, 50 juta sibuleuen, hana ikée miliar cit péng ku. Apa Aceh tu lah nyang 3 juta na gaji sibuleuen. Inoe na péng puluhan-puluhan miliar inoe. Pane péng nyoe kon péng korupsi. Peue na ipeugöt bisnis mai awaknyan. Peue na perusahaan mai. Tayah. Ha? Sehingga awaknyan mendapatkan na péng awaknyan 5-5 M sapo, 6-6 M sapo, 7-7 M sapo, pat péng nyoe kon péng hareuem. Ha? Peue hai tatu'oh? Tatu'oh pendapatan inan-inan droe Aceh nyan kon hana tatu'oh, kecuali ureueng na usaha, kecuali ureueng tambak, baru na péng. Ha? Ureueng tambak, ureueng nyang na tanoh meuploh-ploh hektar na keulapa sawit nyan nyoe. Ureueng na toko meulapan 20 boh, 20 boh muka sapo nyan nyoe na péng. Meunyoe beulaga-beulaga nyang peureuté asée-asée peujabat nyang pajoh gaji 3 juta, 2 juta, 5 juta sibuleuen. Peue pane péng teuma inoe mencalonkan diri keu anggota caleg. Tanyoe setiap mencalonkan diri keu anggota caleg harus tasiap péng geutanyoe paleng kureueng 2 M, nyang paleng kureueng that. Ngon tabloe suara bak rakyat. Ha? Peue hana keu spanduk? Peue hana keu nyoe, hana keu déh? Ha? Peue hana keu pakaian? Ha? Peue hana keu tenda? Cubalah neuseumiké lé ureueng droeneuh. Peue nyoe beutôi nyang Abu Syik peugah peue kon? Bupane péng ma hai awaknyan untuk mencalonkan diri keu caleg. Ha? Meunyoe kon péng hareuem, meunyoe kon péng sabé. Péng hareuem dum inoe meucalon-calonkan diri nyang peureuté asée-asée nyang ka calon droe nyang ka anggota-anggota nyang. Ha, kon ka lheueh lôn peugah, awaknyan ibarat asée. Asée dipeuduek di sampéng beulangong majikan, majikan teungoh masak. Nyan awaknyan jaga. Ha, khung, khung, khung. Nyang ka abéh makanan ka khung-khung. Ijak majikan dicok aweuek iteumok lam beulangong. Ha, ijok tuleueng, ijok bangké bui sikrek, ka seungab asée nyan. Ha, abéh dikeung-keung nyan nyoe tinggai tuleueng, khung-khung lom. Nyang meunoe cit nyang ka teujadi di nanggroe Aceh. Hana sadar padahai awaknyan ka ipeujeuet keu asée, ya. Hana sadar. Nyan sadar awaknyan memang na diingat, na teuingat keu peujuangan, na teuingat keu agama Allah. Béklah membiarkan peujuangan lagée nyan. Ha? Nyoe awaknyan memang ka nyata-nyata memang dikeuneuk jak peulikot peujuangan Aceh Merdeka, dikeuneuk jak hapuskan peujuangan Aceh Merdeka, dikeuneuk jak peualeh. Hana lé tuntut Aceh Merdeka rakyat Aceh. Hana teupeue lé ureueng droe. Nyoe politik, politik Teungku meutuah. Politik nyoe keujam. Politik nyoe yang salah dapat dibenarkan dan yang benar dapat disalahkan. Nyoe politik. Dalam geutanyoe berpolitik, ma teuh deungon yah. Ma teuh deungon yah ilée tampake ilée siat untuk sementara. Nyan politik Teungku meutuah. Bék hana kiban politik. Bék meupolitik gob, meupolitik ureueng droeneuh. Di apa Aceh sok-sok carông dum. Ha, sok-sok carông nanggroe Aceh. Nyan lam nanggroe Aceh sok-sok carông dum. An teungku-teungku meukulu bana dum nanggroe Aceh sok-sok carông dum. Meunyoe gob mandum hana beutôi, droe geuh nyang beutôi. Nyang droe geuh awak khop-khop péng hareuta, peureute-peureute pajoh péng-péng tanoh wakaf dum. Hana sadar droe. Pane hana sadar? Hana sadar. Nyang di bansa Aceh, di rakyat Aceh, sumbang. Amal ibadah geutanyoe singoh. Ka nyoe? Ha, amal ibadah geutanyoe. Nyoe amal ibadah geutanyoe. Sabab keunan mantong amal ibadah geutanyoe. Tajok seudeukah 100 ribèe. Troh seudeukah keudeh meu-30 ribèe, 70 lam keh. 70 keu pageue rumoh. Peue na tatu'oh politik lawét nyoe? Politik inoe carông. Ha, carông. Carông bangai, kon carông-carông, bèk salah. Carông bangai, carông teumipèe. Ha? Teumipèe keu carông-carông ka bansa Aceh. Meunyoe barokon tapeugah inoe keu para koruptor, ya nyang meudasi. Meunyoe barokon kon tacam lé geutanyoe, pane na awak meudasi, awak korupsi ka nyoe. Inoe kon awak mupeci pih nyan cit khop-khop. Awak mupeci nyan inoe khop-khop inoe. Hah? Bèk an tapeugah inoe awak mupeci, nyang geular nan ulama pih nyan hareuem cit jipajoh lawét nyoe ka. Bangga lom. Nyang peugöt partai, pane péng ma nyang salurkan péng nyan. Nyang péng watèe dipeugöt partai, hana ubit Teungku meutuah. Pakaian mantong ka padum habéh péng. Spanduk mantong ka padum habéh péng. Hana si tenda. Hana ubit. Maka jih pane péng, cuba neuseumike lé ureueng droeneuh. Nyoe keu nyoe kadang-kadang cit péng Baitulmal. Péng Baitulmal cit jak peuriksa siat na mantong peue hana lé. Kadang cit ka ikeuabée lé peureute teungku-teungku peujuang parti. Cit jak peuriksa péng Baitulmal. Péng Baitulmal na seukian ploh M na péng nyan. Nyang péng-péng ija kafan keunan mandum ka meusapat. Cit jak peuriksa siat na mantong péng nyan. Hana lé sang. Nyang ka geukeulabée sang. Ka geukeulabée lé teungku-teungku peujuang partai nyan. Nyan pane péng ma geuh. Jak peujuang partai bloe spanduk, bloe pakaian, bloe jubah, bloe nyoe, bloe jih. Ngon péng hareuem nyan jipakée nyan. Hah? Péng-péng deurma bansa Aceh dum. Péng-péng inoe pane na mudah that ka inoe nyang peugöt dosa inoe jeuet jak bayeue bak Baitulmal keudeh. Adak hana ibadah pih hana peue-peue kira-kira droeneuh le péng jeuet jak bloe. Nyan. Jeuet jak bayeue. Nyang ban ka undang-undang ka, nyang péng nyan hôi salurkan, nyang péng Baitulmal. Nyang péng-péng ureueng jak bayeue, bayeue. Pui, kifara bu. Macam-macam ka lahé nanggroe Aceh. Sapat péng, péng-péng ija kafan sapat. Ha, isaat na ureueng maté lam gampông, hana soe bloe ija kafan payah bloe mong blang. Nyan na teujadi, neupatéh meuhan lôn peugah. Nyang peusapat péng tiep buleuen, 20 ribèe, 20 ribèe, 20 ribèe, 20 ribèe tiep buleuen seuluruh. Nyoe lôn peugah khusus keu Kabupaten Bireuen lôn peugah. Lumpu lôn teupeu kon hana lôn teupeu. Sayang that, Kabupaten Bireuen ideh. Memang ya na geukutip péng tiep buleuen, 20 ribèe, 20 ribèe sapo péng keu ija kafan. Mana cit cuba bayangkan padum ploh ribèe jiwa bansa Aceh. Ha, ho ka péng nyan padum thon nyang ka geukolek péng nyan, ci jak peuriksa siat ho ka péng. Meunan cit ureueng jak bayeue ibadah. Ya, ureueng nyang hana puasa, kadang hana seumbahyang, kadang hana bu jakeuet, kadang kan, jak bayeue bak Baitulmal. Nyan ci jak peuriksa siat nyang lôn peugah nyan, nyoe peue kon? Hah? Kiban keu partai PAS kon Abusyik. Peue PAS teuma, PAS peue? Hah? Pas-pasan? Hah? Pakon hana taboh UMNO saboh treuk? Di Malaysia na. Na awak PAS, na awak UMNO. Ha, ipakèk PAS teuma lé awak Aceh, PAS. Peureuté Pang Tibang Aceh sekarang. Sesuai nan, nyang keunyoe Pang Tibang Aceh sekarang telah muncul memperjuangkan partai. Hahau, sayang beukalé boh até, lumpah that sayang. Sayang cut abang, cut abang, hana lom meuriwang. Peue meurukok sibak. Aduh, pike keurukok sibak. Pane tibu, hana tibu, teungoh lôn peugöt lé, Pak, nyoe, i rumoh, Pak, peue kajak keunoe? Hah? Teuma kah peue jeuet lé gawat that, ka seupôt, ka sibok mita keurija. Hah? Asai ka mugreb kah ka sibok mita keurija, beungoh-beungoh pakon han kajak mita keurija. Hai apa aku. Ku brat bereh ulée aku. Asai karab-rab mugreb, ka seupôt, ya, ka sibuk keu singoh. Kajak keunoe. Ong kajak keunoe, peuleuléh nyoe kajak keunoe. Peue ka asée kah hai, peue frogeng nering, peue ka nyang asée aneuk bajeueng nyan. Mama keu diok lé kaplak lé sipa-i sinoe uroe nyoe, hana keuneuk peuduek keuh aneuk bui paléh keuh aneuk bijéh asée. Mama keu lonte keu keudang nyan, sonan nan frogeng. Frogeng, ngereng, nan ni mantong lagée nan aneuk bajeueng. Ureueng hana jeulaih, ie boh kafé paléh keuh. Jai that ie boh kafé lahé nanggroe Aceh. Kôb jai aneuk bajeueng lahé nanggroe Aceh nyan. Han seuluruh Aceh, han seuluruh Indonesia nyang paleng jai aneuk bajeueng di Aceh. Na neuteupeue? Ha? Paleng jai aneuk bajeueng di nanggroe Aceh nyan. Bék neupiké Jawa, bék neupiké Medan. Beuh, nyang watée masa konflik, masa DOM, jai that-that inong-inong Aceh nyang meulayan para sipa-i, para BKO, teuntra 111, 113, 120. Jai that. Jai that lahé aneuk bajeueng di nanggroe Aceh, hana tateupeue droe teuh geutanyoe. Ha? Karma mandum geubi lé Allah. Karma keu ureueng Aceh. Pakon? Kareuna ureueng Aceh teukabu, ureueng Aceh ria. Ureueng Aceh angkuh, ureueng Aceh sombong. Maka jih geupo karma lé Allah. Karma nyan beurlaku teungku meutuwah. Geutanyoe takheun keu gob, gob kheun keu geutanyoe. Meunoe cit nyang ka teujadi ateueh lôn. Teubar fitnah ateueh kèe, lawan. Kulawan, kubeudôh dong. Kubeudôh dong. Hana peue moyang-moyang ngon kèe. Bék watée teunak peugah teuk salah gob, peugah teuk salah kèe lom pap ma nyang ka teubar fitnah bak media sosial ka tudoh kèe teroris internasional inoe na ka pap ma keuh. Hah? Ka pap ma keuh saboh sidroe? Ka pap ma keuh sira kadong? Hana ka peutanggong jaweueb, ka tudoh kèe teroris internasional inoe ISIS, ka tudoh kèe inoe daulah khilafah, lam pap ma keuh? Hah? Ho ka kaba muka ngon konsulat Indonesia lé ka tudoh kèe lam pap ma keuh? Ho gurèe keuh? Kijak peutunyok siat. Ho iba muka ngon konsulat Indonesia? Hah? Kuseungab, kuseungab. Tapi muka ipayah ditôb ngon èk. Nyan ban malèe ngon konsulat Indonesia dijak tudoh kèe. Teroris di sinoe, kèe ISIS di sinoe, ipeugah. Hôi ba muka, pakon hana lé beurita nyan? Keu jak konsulat Indonesia ngon kèe bak kèe keunoe lam pap ma, meuhan kuisa balek kèe kuat tôt konsulat Indonesia nyan, ka kheun nan kèe. Kujeuet tôt konsulat Indonesia haram jadah nyan di sinoe Kanada. Kèe warga negara di sinoe. Peue teuma keuneuk peunjara kèe, silahkan, padum thon ék ka peunjara. Taleh inoe pih hana hukuman maté teungku meutuwah. Di sinoe Europe dah hana ipoh. Hana ijak siksa. Yue jak kirém, yue kirém yue konsulat Indonesia sigoe treuk keunoe bak lôn. Bék yue utuskan bak CIA, bék yue utuskan bak intelijen. Hah? Yue peutreun laju sipa-i laknatillah laju keunoe bak kèe. Keupeue nyang meuutuskan man bak CIA teuma yue jak hadapi lôn, yue jak interview lôn? Hah? Keupeue? 2 jeuem leubeh lôn diinterogasi lé awaknyan. Lôn diselidiki lé awaknyan. Soe utusan? Utusan gurèe gata. Bék watèe kulawan lagèe nyoe ka peugah kèe ureueng teubar fitnah lam pap ma keuh. Ka buka media sosial sigoe-goe ka ngieng. Ka teugon, ka teugon bak Google. Ka ngieng ka baca kiban dusta haba di. Nah, kiban dusta kèe dipeugah dikeluarkan daripada Dayah Mudi Mesra. Tapi kupeuteupat lam pap ma, toh gurèe, toh teungku, toh ustaz, toh umara dan toh ulama nyang keluarkan kèe daripada dayah tersebut nyan. Ci peutunyok siat, ureueng péng 100 juta bak muka meunyoe na teungku, meunyoe na ustaz. Bék dijak ba-ba fitnah ateueh lôn. Bék jak peumalèe-malèe lôn bak media sosial nyan. Lam pap ma keuh watèe kulawan lagèe nyoe ka peugah kèe ureueng teubar fitnah. Tipèk péng bak muka 100 juta meunyoe na gurèe keuh nyang peuteubiet kèe ka peutunyok siat bak kèe, keu telepon kèe keunoe siat. Kon sabe nyan kupeugah lé lôn, kulafazkan nyan lé lôn. Maka jih até lôn sabe su'uem. Karena lôn kulawan fitnah, fitnah, fitnah. Dajjal nyang ka dimeuseukutu deungon kafé laknatillah inoe Kanada. Soe utuskan nyan? Umat Islam lagèe nyan. Hah? Umat Islam, meunyoe hana tateupeue teuntang daulah khilafah ISIS, diam lebih baik bajingan, anjing serakah. Nyoe permasalahan ISIS daulah khilafah hana tateupeue, ka tapeugah pukoe-pukoe ma teuh. Ka tapeugah gob sesat, ka tapeugah nyoe tapeugah jih. Lam pap ma keuh hai Syiah laknatillah. Nyang gurèe keuh. Ha, nyang treun keudeh u nanggroe Aceh. Na teuingat? Hah? Syekh Mufti Adnan. Nyang ditreun u Aceh nyang keunong ranjau baroesa nyan Syiah. Keunong ranjau di baroesa kan? Nyoe keuneuk ranjau. Memang jih keuneuk koh lé awak daulah Syiah. Nyan Mufti Anan diundang keudeh u Aceh. U dayah kufar nyan diundang. Maka jih fatwa-fatwa kafé Syiah dum dipeudoman di nanggroe Aceh. Bèk hana neuteupeue droeneuh. Nyan poligami lagèe contoh nyang saboh lôn peugah, poligami, supo agama, supo ajaran. Nyan ajaran Syiah. Ha, dari pane? Dari Syiah Iran ni sideh. Dikembangkan ideh u Jawa. Inoe dari Jawa icok ipuwoe u Aceh. Nyan, peutamong poligami nanggroe Aceh. Mangkong kapai that, salah jiubat. Peugah hana tapeugah lé teupeu, peue tapeugah teuma kan? Pinjam péng 100. Nah, peue 100? 2 dolar kubi pong, ah. 2 dolar padum neupiké. 25 ribèe, ya. Han sép saboh bungkôh rukok Teungku meutuah. Saboh bungkôh rukok inoe 250 ribèe Teungku. Kon 18 ribèe saboh bungkôh rukok sinoe. 250 ribèe saboh bungkôh. Sithon meunyoe ék takeubah péng keu rukok mantong 70 juta. Han teupeu. Hah? 650, 700 sibuleuen keu rukok mantong. Bèk neupiké udép kamoe inoe, udép kamoe luwa nanggroe sinoe. Bèk mangat that kirém pulsa Abu Bacut, kirém péng Abu Bacut, kirém modal Abu Bacut. Peugah haba dua krek modal, peugah haba dua krek. Lakèe leumbôi WA. Alah, kèe lamiet kafé. Nya lamiet kafé, lamiet kafé kèe haleue kupajoh hai aneuk bajeueng. Keutimbang lamiet-lamiet peureuté Islam munafék dum, bak soe meulamiet, eh? Ha? Bak soe keurija dum peureuté Islam, Islam munafék, eh? Tupo. Supo perusahaan dum nyang ka dikelola lé peureuté Islam, Islam munafék di nanggroe Aceh. Tupo. Ha? Ikèe ya bak kafé, kuli kafé ikèe sinoe nyang namun kafé nyan hana dibi hareuem. Ha? Kukeurija, meukeurija kamoe bansa Aceh sinoe hana meupajoh hareuem, hana meupajoh hak aneuk yatim, hana meupajoh hak aneuk syuhada, hana meupajoh hak. Hak-hak aneuk gob. Ka lagèe limpap, limpap ma keuh. Peugah droe umat Islam. Hareuem pajoh laju, riba khop-khop laju. Tak peugah hayeue. Saba Abu, bèk neupeureumeun awak komen. Gèt, kon ka tatu'oh laju nyang komen-komen nyan. Ha? 95% meunyoe komen jroh that, 5% nyang aneuk bajeueng teuka lé sidroe-droe. Aléh aneuk bajeueng ié boh bui aléh peue? Aléh memang aneuk lahé dari pukoe lonte. Watèe tamarit lagèe nyan, ka gata sikét, eh. Ha? Tapi lôn hana lôn peugah haba jahé, meunyoe lôn teunak, lôn teunak laju, kan. Ha, hana lôn jak peugah haba beugana beugini, kon lagèe gob, sineuk gift, sigoe ramah mom. Galak that keu, meusti keu pakat keu, kan. Peue peugah-peugah nyang kon-kon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak mita sumbangan. Awak mita sumbangan. Peue peugah, awak mita sumbangan palak keu Abu, beutôi. Beutôi Teungku Elijah, beutôi. Peureté-peureté muka, peureté kulét-kulét bui ditipék bak muka dum hana lé malèe. Malèe hana lé. Mita sumbangan rata gampông, rata jurông. Han sép dua droe aneuk murit, kirém lapan droe aneuk murit. Dan dua droe jurông nyoe, dua droe teuk jurông jéh, dua droe teuk jurông jéh. Ha. Pakai utak bacut. Igob intat aneuk u dayah untuk jak meununtut ileumèe, kon yue jak mita sumbangan, kon yue jak mita seudeukah. Han sép ngon péng wali aneuk murit keuh nyang kana aneuk murit keuh padum ploh ribèe droe sapo, padum reutôh, padum ribèe droe sapo. Han sép ngon péng wali murit. Ha, na neuyue utuskan lom bak aneuk murit. Ho neukeuneuk gunakan, peue neukeuneuk pakèk tujoh boh keuturonan péng nyan. Ha? Peue? Peue neukeuneuk jak hana hareukat lé tujoh boh keuturonan? Sang nyoe sang bak kurasa. Meunyoe ureueng ka pungo keu péng, ka dhok keu péng, ka pungo keu harta dan keu takhta, selalu, selalu mengejar-ngejar duit, selalu mengejar duit. Ibadah, ibadah, péng jeuet tuwoe. Nyang kadang teungoh geureukuek kan, nyang tigam jih pun tu, bi bacut péng, nyang teungoh geureukuek kadang. Rabbana atina fid dunya hasanah, payah dakheun. Tak gawat.